Zoo tag nrho rau ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom saib thiab tsoom mloog txhua txhia tus nyob rau saum huab saum cua no. Hnub no kuj yog hnub xiab 16 nyob rau xyoo 2030 nyob rau xyoo no thiab yam txwm rau hnub vas thib 8. Hnub no yog hnub xaum pob ntawm peb zos Tiaj Nqeeb nyob rau sab Moos Xias Nkees xeev Luam Npas na. No kuj yog ib hnub uas xaum tshav pob kig nyob rau peb sab roob nyuj. Hnub no ces yog hnub kawg ntawm kev pom pob nyob rau xyoo no lawm na. Kaj ntug tag kis ces yog peb rov qab mus liaj rau teb rau thiab yom. Tsoom phooj tsoom ywg nyob deb thiab ze los xwb yom, hnub no kuj muaj kev lom zem ntau tsav ntau yam. Tsis yog 16 yom, yog 17 na, kuj tau kawg yuam kev lawm. Kuj muaj ntxhais Hmoob zoo nkauj txhua txhia tus tuaj thiab. Sawv daws tuaj koom pom pob rau lub tiaj tshav qaib ntawm no na yom, hnub no yog hnub kawg nyob 20 ntawm lub nroog Phu Das lawm na yom. Tsis paub tias lwm lub nroog puas tseem muaj ntxiv lawm tab sis hnub no yog hnub kawg ntawm no lawm thiab, yog li ntawd thov caw sawv daws tuaj txog lawm dab tsi los lub tshav pob lawm los pom pob na, yog phooj ywg tus hlub li yog tus phooj ywg tuaj nyob deb tuaj. Qhov hais tias xav los zaum so no kuj los zaum na yom, muaj tseeb muaj txoj hauv zaum so, yuav pab yuav dej yuav cawv haus tham ua si thiab yom. Cov kwv cov tij cov niam cov txiv sawv daws na. Cov no yog cov hluas nkauj tuaj txog zos Naj Mauv tuaj na. Cov thaij duab los kuj tseem tab tom nrog lawv thaij duab, yog tias nej xav nrog lawv thaij duab no los kuj los nrog lawv thaij duab thiab, lawv tseem los hu ob peb txoj nkauj los, yog thaum lawv los hu ob peb txoj nkauj saum no lawm ces ntshe cov tsho ib tsug 13 hnoob thiab na, cov tsho ib tsug 13 hnoob thiab, kwv pheem lawv nqa coj tuaj ntawm no thiab yom. Yog li nej leej twg xav yuav los kuj los noog tau na yom, los noog kiag ntawm nkawd los kuj tau, tsis tas li los noog tim ve thi tim no los yeej tau na yom. Peb cov tsho muaj pheej yig xwb, ib lub ntawd yog 50 phav kib xwb yom. Nws muaj npawb F, muaj npawb M, muaj npawb L, muaj npawb XL thiab XXL yom. Yog leej twg xav yuav los kuj los sim saib yog nyob tau size twg. Nej cov tuaj sab nraud lawm los tsis nrog los hauv no, nrog los hauv no tsis los pom pob hauv no, nws kuj tuaj ob peb leeg ntawm no, coob coob ntawm no thiab. Yog li cov tuaj txog sab nraud los tsis los hauv no na. Yog ntxiv thiab na cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws nyob deb nyob ze na, tus twg ho muaj txuj muaj ci, tsis hais sub txuj paj seev hu nkauj los yog tias sub kwv txhiaj, los rau sub raj sub ncas taug qeej yom, los yog tias qwv nplooj los tau tag nrho na yom. Leej twg muaj txuj ci yeej meem coj los ntxuav tsim kev lom zem txhawb nqa lub paj tsiab peb caug nyob rau hnub no na. Kuj muaj cov tub ntxhais sub ntoo npe tuaj sab Luam Phaj Npas tuaj hu nkauj thiab tuaj ua yeeb yam no, ua yeeb yam rau sawv daws tau saib. Yog li ntawd ib tug phooj ywg na, tshwj xeeb yog cov txawj hais kwv txhiaj, kwv txhiaj lus taum nrog rau sub raj sub ncas taug qeej los yog tias qwv nplooj tej ntawd yom, tus twg ho txhawj los ho los tsim kev lom zem rau tim lub sam thiaj no rau sawv daws tau mloog tau saib thiab. Ho cov pov pob los koj tsis pov pob, cov tsim kev lom zem los kuj tsim thiab yom. Yog li ntawd